This news is sponsored by Tap Tap Send. You dey fear? I say today I wan take action for some of una wey dey watch me for YouTube. Wetin dey fear? Wetin dey happen? For the past how many years now, una just dey watch me dey laugh, kia, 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 kia. Una no dey follow me. Ah, wetin dey happen now? I wan vote any maybe God of Moku. Since I dey hide my identity, now I don come for una. If you know say you never subscribe, oya, dey do am now. If I, oya, oya, press am. I threaten am, I threaten them. Oya, dey do am now. When you do am so, anything do you. Show you now, you go dey, you understand? Una go dey wan threaten me for inside this small place. Even the dress itself dey shock me. I know say some of una say, "Banana, wetin you wear?" Even me, I no know. They say make I wear am. The thing heavy. As I dey, as I take read finish, man, I dey go. Sometimes una sorry for me. Forget say I threaten you before. Oya, subscribe now. In case you never know, my name is Rebe Piri Parapani Yagbada Yagbada Gbogida Gbogida Gbogbo Parara one of Africa. Agbogbo di Maggi, na the first person to buy Maggi to take when you cook it also tell what kind of di Maggi no get tape wey una. Now see finish buy me good money turn that far. Na appointment wey God give God, na make anybody shit waka. No say no dey shit waka. Woman na an operation kuku eke do na make Parara. This dress go make person craze o. Ah, no be small thing. Even me, I don't know wetin I wan wear again now. Ah, this one, whether na warrior or na igodo, I no just know. They just dey carry the pack dressing dey come. So, now they go straight to the reason why we are here. No time. We understand it. Should I vanish, go up, or vanish, go down? Hey! Yeah, my people, how una dey? This year, we go dey bring una better confirm news as we dey always do, wey dey very educative, exciting and informative. And e dey verified on our platforms. So make una no forget to press the subscribe button, like and share so that una go dey get our update all the time. We dey bring una correct update on health, politics, religion and interviews wey go make Africa a better place for all of us to stay in. Una go dey see comedy skits with news wey go keep our fans dey excited. So make una no fail to always stay gidigba on our platform, Parara Mock News. We dey everywhere to give una better update. Keep watching and subscribing to Parara Mock News. What do you want to do? Oh yeah, subscribe to my YouTube, Facebook, Instagram, I dey there. Even TikTok, I dey there. Woman, oh yeah, wait, wait. I understand it. For Ghana, no be small thing dey happen. The people of Nogokpo say they never forget and they no go ever forget. He say if the pastor like make do 30 days fasting or 100 days fasting, say they dey still dey wait for am. He say they don give am 14 days. If he no come, I come dey say, ah, I hear say the pastor declare 7 day fasting o, so una come dey fear. Na dem dey speak one language, say ndekamele jojo. Say nothing dey happen. He say their decision is final. He say they just want make the pastor come, make God tell them where the demonic headquarters dey. Say because they are ready now to fight the demonic headquarters. Say because they want to cleanse their land. Since the pastor dey see pass them, they no dey see. Say make the pastor just show, make us show them the place so that they fit crystallize the land. He say the pastor no come. They say if you no show, he say if you like fast for 200 years, say nothing dey happen. Say you are powerless. He say if you no come, say the energy of the land go vibratalize. If you say the land, oh yeah, Rega de lava. Well, the best. What ought to have happened in your estimation about this? Well, the best thing the Archbishop can do is to contact the leadership in Nogokpo, that is our Dufia, and his elders, sit down with them. We also have some few questions for him to answer, because if you describe a town as a demonic headquarters, then specifically you should know the location where the meeting is being held. So we also want to purify our town. So we want a better and a particular clarification from his side. You know, after that, then what we also have as a community will be communicated to him. You want him to provide evidence? Many say that, I mean, when he was making those statements, he was making them several miles away from where, of course, we can find the community itself. He was speaking in church, and he may be speaking spirituality, which many of us would not ordinarily understand. Are you mindful of all these factors? Well, when it comes to spiritual issue, I don't think anybody who is into, excuse me to say for a better word, European religion understands spirituality than the African. The African spirituality is above all spirituality. And we have ways and means to find where other negative energies are. And that is why we are also calling upon him to come and meet the leadership and show us the location so that we can purify. Because Nogokpo is a place where no demonic spirit can exist. You dare not steal. You dare not commit such negativity there. And everyone is known about the day we had the press conference. Someone left his mobile phone at the main gate of the palace. The phone was there till the following day. It was about to rain when somebody picked it to the palace and said somebody, then announcement was made. The person came for his phone. That kind of community we're talking about. And what really bothers us is that his church is also in the community. You understand? You have people who attend Parish Chapel? Even the assembly member of Nogokpo attends his church. For me personally, I don't see it as a misconception per se. When people want to seek justice, when people want fairness, that is where the name of Nogokpo is mentioned. For instance, when something is missing, and he's looking for it and he's not getting it, and he was like, "Okay, I will take it to Nogokpo." The meaning is that he's want to take it to Nogokpo to seek justice. So Nogokpo is a town of justice. The supreme, the thunder deity on the land is a just one. If you are innocent, you go scot-free. But if you really commit, he will visit you. That is it. So when people use the name Nogokpo, I will go to Nogokpo, it's not based on negativity, but on the positive side. Let me give an example. We were all here when, how do you call it, a celebrity went to Nogokpo. You see, the temple is such that you don't just take an issue there and immediately the issue is given to the energy to act. Because knowing how the thunder god acts with thunder, so we try to exploit every avenue to solve or resolve the issue amicably. So, for instance, let's say you are bring an issue to Nogokpo or to the temple. A letter will be given to you through, or will go with our bailiffs. We have a bailiff. Oh, we have a temple. We have a bailiff at the temple. Yes, officially to the person? Officially to the person to appear, to answer those questions that the allegation that has made against you. So when the person come and they sit and they resolve the issue amicable, it ends it there. But when there is lies, confusion, that is where the issue is taken to the thunder god. So in this case, did you write to the Archbishop? In this case, yes, we are. By this time, I hope he should have his letter. Oh, you did? Yes, by this time, I know by this time he should have his letters. You dispatched the letter? Yes, we dispatched the letters. By this time, he should have his letters. That is why in our... I'm interested in that. What's stated in the letter, by the way? Just what it's contained in the press conference. Okay. We invite him, the elders are inviting him to come to explain or to explain some few things to the elders. That is all we want. Then what the community also have will be made known to him. Well, the rest is for him to act on it or to leave it. Okay. How about the reports we are hearing that the paramount chief of the area is dissociating himself from some comments that may have been made in the press? Have you heard that too? Honestly, I've spotted some few things on the social media that is purported to have been said by the paramount chief of the Soma traditional area. Personally, I haven't received or hear anything from him. Now, I spoke with our Dufia of Nogokpo, Togbi Saba the Fifth, who told me he has not received any communique from the paramount chief. So I wouldn't like to talk about it. So you're not confirming or denying that? Yes, because I haven't personally gotten any official communication from his desk. So we disregard the reports? Well, I wouldn't say you should disregard the report. He, as an individual, has the right to speak his mind or to disassociate himself to it. Okay. Okay, Agyinasare decides not to show up. What happens? Well, then the energies will act. The energies of the land will act. It's as simple as that. We are not interested in going to any court to seek any redress. I don't want to go deep into that. We also have our court in the temples, in those places. But why are you making this? Una dey see spokesman of Nogokpo, Ejiwe Falo. See the way e calm. Person wey una say dey serve demon or dey serve juju or one thing, one thing. See the way e even calm pass Christian. See the way dem calm. Dem say dem no wan even go court. Dem no wan go anywhere. Say dem no get time for that one. Say when you no come, you see. You sef go. You dey cry, cry, you wan use hungry take kill people for your church now. One of my guy wey dey go his church wey get ulcer now, e no fit dey breathe well. Say, "Pa, I don't know who send me go the church o." Una never know how girls take dey fight. If juju wan fight, make I define am for una. E go start from person wey dey close to the pastor. If dem no settle this thing, I just dey tell una, na so the thing take dey start o. For night, we don knack person, dey, wow! And I hear say na God of thunder, Shango, Ologosho Dudu, Arometa, the king of Omere, Olori Egbe. Una don too do Africa tradition, una don too insult them. Even for Nigeria here, any small thing. Oh, all these Ekakpamle people. Oh, all these Ajekerieda people. Oh, all this like this. Una just dey, everybody own na like this. Everybody serve wetin you wan serve. Go your heaven, make another person go your hellfire. But some of una wey be Christian, una no go let people hear word. Oh, go, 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 go. Any small thing una don insult. The God that serve. Na wetin dey happen, wey happen for Bible, no dey happen for this real life o. The only thing wey their own dey happen fast, fast, una know them. The traditional people. And this one no be dey find trouble, na pastor who talk say the place na headquarters of demon. Now come and show us the headquarters. You no wan come. So I dey wait, I'll give an update. Anything happen again? Me no mind, no time. No go straight other news, no time. No, I need to vanish. E be like say Lai Mohammed second now don dey work for Sweden. Una dey here while I write my resign letter, say I no wan come do mock news again. We don our own. Na Sweden come say dem wan do lashing competition as I wire. You understand now? With Okpo Miliki or everything, I just dey use it direct because of small children wey dey watch the show. We don our own o, say na this June, July here, na the competition of Ihware wan take start o. I say, oh, this kind one, on the mami game o. You dey work, you dey enjoy, you dey receive salary. You understand? No, no, no. 2 hours, 3 hours, just come and shotalize how you can whip. Oh yeah, now I begin to dey drink tea so, just to imbue myself, sell my pa land. Say, oh boy, Sweden here I come. No be small thing I drink. Gbogbo no shey, gbogbo the rat, Rastafari the rat, Obuke Yeke, trans. No be small thing. I even drink diesel, diesel. I drink diesel. Anything wey you person just tell me say this one dey work, I dey drink. I dey drink things. I drink diesel just for me not to come. So I dey go competition. Today now, I come dey hear say the thing na lie. He say dem no wan do this thing again. Say all those things wey we dey hear, wey social media dey carry big thing, he say na lie. He say Sweden no wan do lashing competition. Una dey play with me. Put the prime minister, whether na president abi prime minister, put am. If na lie, Mohammed spirit na don jump enter una since e no get work here so. I wan fun. Una must do this thing. The only job wey I like for my life. After I don resign for mock news, I don dey teach how to hang people. People no hang you go. I don dey practice. I don dey gym. I don sell my parlor. I don drink things. Now, nothing dey come outside. Everything, even kata don dey come outside. Peace don dey come. I seize everything for nothing. October before come go come. Una dey tell me say una no wan do am. Una no fit talk am. For men dey here. Men dey, wey, according to Ghana people, workers dey here. Workers don dey warm up. Una say, wetin dey do una? Once we wan win this, no be World Cup una take dey win us. World Cup like this, football na win us. Eware. Okay na. Okay na, scorpion. Eranko. Ah! Una must warm o. Let me go straight to other news, no time, e wan make me vex. I know say some of una don dey wait for wetin happen for court yesterday. Some of una say, "Parara, why you no dey give us update for wetin dey happen for court?" A lot dey happen for court, but just that they still dey call, dey bring evidence, dey come. Peter Obi na so e dey pack evidence, dey full church like person wey dey sell beef pie. No be small evidence. If you see them, even the judge come dey say, "Ah, who dey sell beef pie or puff puff?" I say, "No be puff puff, na Peter Obi evidence o." That's okay. Yesterday for court, no be small thing happen. They bring one witness, abi na witness or witness from Anambra come, PDP na bring am. Na there the guy say no be small magic they do for Anambra. He say all the things wey dem say Peter Obi win, say some of them na their vote. Say even Peter Obi sef still rig. I say, "Ah, huh. I'm your social activity. Who come rig this rig so?" Because now I don confuse o. Even the judge confuse. The judge come dey even dey say, "Oh God, which kind work be this?" I say, "You must work." Atiku now don dey talk say Peter Obi sef e rig for Anambra. Peter Obi say Tinubu rig. And now these two people no sue each other. And una two dey talk say una rig. Guy, this court case, I no sure say we dey go anywhere. From there wey INEC see things wey PDP bring come, evidence. Only INEC come dey say no, say no be dem get this material. He say e be like say dem go take things come from this country, this country. INEC say no be dem, those of them never watch am. Regadelaba. Yes. Well, it's quite surprising that the documents INEC has been objecting to these past days, that we have been tendering documents, are all certified true copies of INEC's documents. These are documents we applied for to INEC, and by law, INEC is authorized to release these documents to us after certification. And INEC received money from us, and we have the receipt for even a particular batch that we paid 6.69 million naira for documents. And upon receipt of our money, they certified the documents. CTC means you are certifying that this is the true copy of the original. Certified true copy. That is what the Evidence Act says. And that is what the Electoral Act mandates INEC to do. So it's surprising that the same documents, which are result sheets at various levels, that were issued by INEC, now certified by INEC, and INEC turns around to object. In other words, to doubt those documents. If they are now casting aspersion, casting doubt, even on the documents, then it raises the question of integrity. And this is a government institution, a public institution, who, once you issue a document and certify it, it is assumed that it is a correct one. So we'll continue to watch. This is Nigeria. Anything can happen. So, but for us, it is surprising. But we move on. We'll continue to tender. What we are making sure is that every document we tender, we get them certified. In fact, in a particular set of the documents, we went as far as, some of them that were downloaded, we went as far as obtaining a certificate of authentication pursuant to Section 84 of the Evidence Act, which INEC itself issued. So, well, we'll continue. It's a trial. But the important thing is a trial is a search for the truth and a search for justice. Our 3 weeks are not running out. You can see that so far we have called 11 witnesses. In fact, today we would have called three more, but for the other parties asking for adjournment. We came with three critical witnesses who are subpoenaed, and these witnesses are very vital. So we will come back tomorrow, and by the grace of God, we will field these witnesses, all in the process of establishing our case. Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. Gently, gently, guys. One. So now for Nigeria now, three people dey drag president. Peter Obi, Tinubu, Atiku, but Tinubu don dey there. Now, I no know whether Peter Obi sue Atiku o, I no know, because now all the evidence wey dem dey bring dey come. This one say dem rig for this place. This one say dem rig for this place. This one say, I no know whether dem dey set them up o. INEC now say their material wey dem dey carry dey come no be the real one. So who now, na Yahoo boys now, na dey give them different material. I mean, which kind country be this? Which kind country? Country no straight, everything bend. Oh, but this court case go long o. On Indian film o, una go watch, una go tire. Even na Peter Obi lawyers dem, na talk say dem don tire yesterday. Say make dem adjourn case o. Dem see case, dem tire. So when I know they say nobody don win, dem just dey pack evidence, dey pack evidence, dey pack evidence. Now from tomorrow or next night, now the thing go start well. Now let me just scroll, because some of una dey see say I no dey wear because I don tire. Apapa wan use my money run. If I catch Apapa, Apapa Beni, una know Igodo. I dey Igodo. Some of una no know say I dey Igodo. I just keep all my things. If I catch Apapa, my appearance fee, now we no dey see you after you use that big car take come. Since that day, so we me take we Dubai ticket, we bling bling kwari bling kwari twe twe twe. Bring my balance. No be everything I talk for English. I mean, we go say to that news, no. Ma disappear. Oh. Other countries dey fight how their country go take do okay, how their economy go take tight, how things go take dey well. But my country dey fight for God. Either Muslim fight for Allah or Christian fight for God. That is the competition wey dey here now. For the past how many months now, if Christian no talk go here, some Muslim go talk go here, some Christian go talk go here. The country now is confused. How country go take move forward? Nobody dey talk about am now. How their people want to enter position? Now everybody dey drag now. When I see how this country go be, this country cannot move forward o. This governor wey be like pikin wey dem take wash belle, fat e no go fat with all the old money wey dey mafia for Kaduna. Big e no go big, slim e no go slim, just dey one place like tree wey dem plant for forest. Don burst out come outside. How e wan make Muslim just stay there everywhere? Say because na dem wan dominate everything. Say this Muslim ticket is a scam, that because they know what they are doing. Say because they are Muslim. Na religion na dey fight for. Kaduna wey dey take kill people, kill, kill, you no fit do am. Na Allah you call it, you no dey even dey shame. Those of una wey never watch am, Former governor of Kaduna State, Nasiru El-Rufai, has been accused of wanting to set Nigeria on fire with his utterances. A chieftain of the All Progressives Congress in Plateau State, Samuel Kwamkur, made the accusation after a video in which El Rufai allegedly stated that he deceived Christians during the course of the electioneering campaigns that the APC Muslim-Muslim ticket was not for religious dominance, when in actual fact, the tickets, both nationally and at the state level, were for Islamic dominance. In the video, which has since gone viral, El Rufai is reported to have also said that the victory of Bola Ahmed Tinubu had silenced the Christian Association of Nigeria, adding that he will sustain an Islamic-dominated government for 20 years and unending, not only in Kaduna State, but in Nigeria at large. Kwamkur, who is also a former national director of the Christian Association of Nigeria, while reacting to El Rufai's comments, expressed disappointment at his classification of citizens of his state as them versus us, which to him meant that the former governor cannot be exonerated from the wanton killings, demolition of houses, and places of worship of Christians in Kaduna. Well, let's take a listen to a short clip of that video before we come back for a discussion. Duk da taron dangin da aka yi, duk da addini da aka yi amfani da shi, Allah ya ba Asiwaju nasara. Abinda muka samu muka yi a Kaduna, yanzu an yi shi a ƙasa gaba ɗaya. Babu wani maƙaryaci da zai zo ya ce, zai fito ya ce shi zai yi siyasa na Kiristanci ya ci zaɓe. Peter Obi ya yi, ga inda yake. An yi maganin wannan, dole suka yi shiru. Tun da Asiwaju ya ci zaɓe, CAN tsit. To da haka ne za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. To shi ma ka ga aka sake, aka ƙara, aka ƙara, sai komi sai ya. Wallahi abin da muka yi kenan. Kuma ni da wasu daga cikinmu, mu a ganinmu mun gama aikin. Woman, Muslim people, una call this man to order because wey do like slow poison, so e dey carry dey talk well well. Because I don dey mark am for the past how many years now. E dey talk like person wey swallow the full kingdom of God or the full kingdom of Allah or e swallow correct. This man dey talk anyhow. Nobody dey fight una religion, nobody dey fight Christian religion, but please, I wan beg these two religion. This religion una bring am come from different place. Saudi Arabia, Christians, Israel, I no even know whether na there now sef, because now dem dey confuse. Now una take dey destroy una own country. See China wey no dey fight for Allah, wey no dey fight for God, dem dey dey well, dem dey even dey build us. But here, these two people now dey drag position. Say na their person go. Wait first o, na religion na wan carry us forward. I no just understand. Na humanity go fit carry us forward. All this one wey una dey fight for Allah and this thing, so una just dey do una self for this country. Na let me, I no dey even dey wan hear anything religion. If na Ogboni you be o, or na like this you be o, so far say you get clean heart, you no go thief my money, my brother, dey that position. Whether you be Christian, whether you be Muslim, e not even concern me. Just do Nigeria well, make we get peace. Na be our problem. Na be my problem, because no be their problem. Na be my problem. This religion, we just dey use am dey destroy ourselves. The Saudi Arabia, dem dey well. The Israel, dem dey well. But here, Christian dey fight each other. Wetin una dey drag? Na money una just dey drag. Una no just tell me say una dey fight for Allah. Una be, na money. Money. And na so una dey serve God. See country wey dey serve God. See country wey dey serve Allah. No peace. Every day corruption. Una wan tell me say na the demon dey thief this money? You. You. Make count. Corruption now don dey make our leaders dey feel say we the Nigerians we be fool. Corruption don enter their mind because they can bribe, do anything, nothing dey do them. Now they don dey show the things out. Sometimes before na write up, dem dey write. Either monkey swallow like this or snake do like this, na write, we no dey see them. Now they don dey buoyant, dey come outside, dey monoya, dey yanapata, and nobody dey hold them. EFCC busy dey pursue Yahoo boy and their country dey shrink. You see where I dey talk na say if this country everything dey work well, some kind things we no dey hear. I dey read this news dey give outside country o. Sierra Leone, Ghana, Liberia, the rest Africa country, una just come hear one nonsense. For the past 8 years now, na we dey pursue Nigeria airline. This new administration, something wey come, Buhari, he say good one. He say Nigeria airline go fly. Say na him dey talk am so. Na we begin pump money. We dey one day, na dem just bring flyer come, say Nigeria Air don come. Dem even go do this thing sef, whether na for Dubai abi one place. No be small groove. Edeni wari, iho na bru, no be here. So, Nigeria Airline, we come dey happy. I come dey say, ah, good government like this. I no know say na scam. And na scam, Hushpuppi dey learn for scam for where Nigeria, some Nigeria leaders do. One day for Buhari to come, abi 2 days for Buhari to comot. Now we come dey see say the country dey shake. Ah, we say wetin dey happen? They go rent fire service, fire service wey house dey burn o. They go hire fire service say make come. We park here, this one park here. Plane dey come, they come dey pump water. Ooh, see party, see groove. Ah, say Nigeria airline don come, Nigeria Air. Even me say, I come dey say, ah, Nigeria, una dey really do this thing, I come dey happy. Now, now, they don catch them, say this thing na scam. They go borrow Ethiopia airline, tattoo am to Nigeria airline, carry come borrow am for 24 hours, abi 48 hours. The flight now don even go back now, they don repent am. Na the people wey do am, one of them. I never know am o, this man wey dey do eye like person wey go soon craze. He come. He say the reason why they go rent the flight, say because Nigeria don too see the ones wey dey online. Say because the one wey they show na digital flyer. Say so na make they go rent this flight so that Nigeria go see am, make we know how flight look like. How the Nigeria people go, how the Nigeria airline go look like for real life. Oh God. Say na make they go rent this one to show us. Like say we be small pikin o. Those of you never hear am wey they talk this nonsense. Oh yeah, Regadilava. These are officials of the Ministry of Aviation and the interim management of Nigeria Air. They are before the Senate Committee on Aviation to answer questions on the status of the nation's national carrier, Nigeria Air, which was unveiled during the twilight of the Buhari administration. But questions have been raised about the whereabouts of the aircraft and the status of the airline after some Nigerians traced the aircraft, noting that it returned to Ethiopian Airlines service. These senators have strong words for the representatives of the Aviation Ministry over the manner Nigeria Air was launched. The Nigeria Air project. The issue was shrouded in secrecy to the extent that it was fraudulently displayed as a new national carrier, contrary to the extant court order and international rules that strictly guided airline operations. This indeed was an embarrassment to the committee. Why will you, for whatever reason, having an interim MD, be in a hurry to unveil a national carrier on the last day of your administration? Why? But the interim managing director, Nigeria Air, says the airline was unveiled at the time it was to prove to Nigerians that the project is not a fluke. The aircraft that came in and left was a legitimate charter flight. You see, ever since 2018, all you'd ever seen about Nigeria Air aircraft were pictures, drawings, not the real aircraft. And we felt it was time to show what the real aircraft would look like. Was it reasonably necessary? You know, you have to take these two into, to take taxpayers' money and charter an aircraft all the way from Ethiopia to come here and for unveiling. If the purpose is just to show Nigerians how the aircraft is going to, we have had the pictures on social media when it was unveiled in Farnborough. He also clarifies what he says are misconceptions of the status of a national carrier. We haven't got a license yet to operate. If you had asked me the question, I could, not you, I mean, if the social media had asked me the question, I would have said, we haven't got to that stage yet. We are not at the point of operating the airline yet. at all. The representatives from the Aviation Ministry and Nigeria Air then proceed to the House of Representatives to meet with the Lower Chamber's Aviation Committee. The committee chairman says members do not support the launch of the airline because of a lack of supporting and necessary documents. We are not part of the launch and we do not support the launch, especially at a time issues are yet to be cleared. The committee hereby resolves to, one, direct the Federal Ministry of Aviation and its partners in the Nigeria Air Project to immediately suspend any operations regarding to Nigeria Air and every other actions with respect to Nigeria Air. The committee further advises that the Federal Ministry of Aviation, with its agency, the NCAA, should designate some Nigerian indigenous airlines as carriers to take advantage of bilateral air services agreements entered into by Nigeria, pending when a viable national carrier comes on board. Womri country, this country, we are not going anywhere. If you like, pray, fast for this country. Before country fit dey move forward, I don travel go UK, I don go Dubai, I don go Turkey, I don go, where I don go again? I dey forget some country. I wan enter US, but they pursue me from the border. They pursue me from the embassy. The only thing wey I see say wey make country dey grow na law. Our law no dey work, e dey sleep. I carry this medicine wey dem take dey sleep so, na so e dey sleep, dey snore. Corruption go dey talk, buoyant, e no dey even dey fear. In some country, this man for dey prison. EFCC na dey there, so dem even dey quote law. If you hold the head, dem tell you say no. How can you tell us say you dey come show us how flight look like, how the Nigeria airline wan look like? If una don do am come, una go go borrow. Ah, God. You no sure say fire go good pass this country so, because the difference here, ìwé kan bí ìwé orí iná, ètò ìṣe yan gan. Everybody just dey cash out. Nothing we fit dey do them. And the House of Rep, the like this, all this wey dem dey do so. Dem just call the person now, the House of Rep, the leader, go corner, just put him own for here eye. You go switch topic o. Akpabio own, the people faint, just wake up. We don hear of Akpabio own again. Sometimes dem dey feel say we be fool because Nigeria dey quick dey forget. Nothing go happen. If una like talk till tomorrow, nothing. If you dey plan to fly out, say you don tire for Nigeria, my brother, no go far again. Free route to travel don dey. Canada now don give 13 country visa free to come. Okay. As I come rush reach there to see the 13 country, I dey see Philippines, I dey see Argentina. I come dey find Africa country. I say, "Ah, Nigeria no dey." Oh, yeah, na. To my greatest surprise, na Morocco na dey represent Nigeria, Africa. For where we do Morocco, now they can use, they go Canada. I hear the thing, the thing shock me. Oh, yeah, na. Morocco go full o. This way Canada start am so, Morocco no go far from our eye o. People fit dey pass out, dey enter Spain, they come dey hear say na visa free. Oh, yeah, na. We go bleach enter Morocco. Morocco never see any. We go bleach. No be to speak Arab. I make it speak Arab. We are coming. Una no add join this thing. Una come put Morocco. Ah, say they put Nigeria before. Yeah, na. I know say na my man go even first me wrong because that woman, I dey always dey suspect her. Only me kaka forget. Na later I go dey come say, "Ah, Tam, I don dey charge o." Those of you who never watch how they talk. With the exception of people who come from indigenous communities, every family's opening chapter in this country was written by a migrant. It's about to get easier to travel to Canada. The federal government announcing Tuesday that passport holders in 13 countries will now be able to travel to Canada without requiring a temporary residence visa. Countries including Panama, Argentina, and the Philippines. Other countries include Costa Rica, Morocco, Thailand, and Uruguay. Travelers from these countries who have either held a Canadian visa in the last 10 years or who currently hold a valid U.S. non-immigrant visa can now apply for the Electronic Travel Authorization Program instead of a visa when traveling to Canada by air. Today's announcement is going to help facilitate the opportunity for people to come and visit in the tourism sector, to be reunited with loved ones more effectively, and it'll have a very important and positive impact on immigration processing as well. Canada introduced the ETA program in 2015. It's a digital travel document that most visa-exempt travelers need to travel to Canada by air. The government says over 20 million ETAs have been issued since the program's launch, and it's anticipated that over 200,000 visitors from these 13 countries will come to Canada in the next year. This means that more people are going to show up and participate in the tourism economy. This means that more families will be able to be reunited at a more cost-effective way and far more quickly. The Filipino-Canadian population is around 1 million in Canada. About 100,000 of them live in Manitoba. Kevin Lamoureux says the visa-free travel extension to these new countries is vital. People that are coming from countries like the Philippines have so much to offer in terms of supporting families, supporting our economy, getting out there, enhancing our heritage. The visa-free travel expansion will divert thousands of applications from Canada's visa caseload, allowing Immigration, Refugees and Citizenship Canada to process visa applications more efficiently. You can imagine the thousands of people from coast to coast to coast that are now going to have an opportunity to be able to, within minutes, be able to get that ETA, which is such a wonderful thing. Before you go run enter Morocco anyhow, say dem be visa free. Oh yeah, now listen to the news well, because I just wan pause, because some of una don dey warm up, some of una don dey check map from Nigeria to Morocco, how far, which way, because una sabi draw map well well. If you no get US visa, you no go fit go. No be just say you don get Morocco passport, you don go. Nehi kaba. Hear the story well, because some of una now dey say, "Oh boy, Morocco." My brother, you must get US visa first before you go fit go that one. So think well. How you want to get US visa, get Morocco this thing? If you get US visa, yakpo where you dey. Let me go straight to other news. No be visa free, abeg. Every Nigerian wan go UK. Dem say dem don tire for Nigeria. And some of una wey wan go UK, una no dey Google, dey check which kind law dey there. No be to go UK, na to abide by their rules. Because even last year, I for dey prison for UK. Dem go throw car key for me. And the person wey dey drive no be suppose to drive. Dem say na woman car. We for enter prison for UK. With wetin I no know. Wey one of our brothers dey disgrace us for UK, another one again don disgrace us. And this one wey disgrace us, so we cannot take am. Either we give am to Sierra Leone or we give am to Liberia, because this is an insult to our country. E go UK here for just to go school, February here. February, March, April, May, June, June. E cap don dey carry dey do, dey find where e wan take lash. As e dey find where e wan take lash, e do finish, e meet Tete. You know say all those oyibo children, because of wetin dem dey lick, na so dem dey big up and down, zo zo. You go feel say dem don reach 24, 23. 14 years, 15, na im come dey wan lobby, na im wan hang. You no know say all those oyibo children, any small thing dem don tell their, "Oh, mom, this guy say he love me, he's sending me." They will send the girls their, your answer. And they bring police now. They call una. So those of una wey dey go UK, before you go UK, oh yeah, na to do ehware for UK hard o. Even Okpomiliki get, e get structure, e get process o. I don go. So I wan go UK, I wan go UK. Just listen to me now after this Rigade Laba wey police and the girl mama dem go meet am. E come dey say na devil. Devil say if I slap you, even here again for UK, devil still dey worry person for UK. Those of you wey watch Rigade Laba. What you have said to these kids, how many children are you speaking to? No, just two. Just two? Yes. Two too many? Two too many. No. But I know for one, you are lying. No, I'm not lying. You are speaking to more than two children. I'm not lying. You are speaking to more than two children. No, I'm not lying. No, the fact that when I saw them online, I was Would I say three? No. Would I say four? No, just two. I'm serious. And do not name these children's names. What were you speaking to these children for? No, I know I'm here new. Okay, so I needed friends. So I was like, "How you doing? Hope you are good. Your people." They told me, one of them said people were working in the bank, that kind of thing, and I said, "Okay, no problem. That means we can be friends, maybe hang out, you know." That's it. That is a load of bull, right? You wanted photos of the child's mum. You even contacted the child a few times to ask her why she was silent. And what was she doing, didn't you? I'm sorry. And you requested more pictures of the child. This is temptation. And you told the child that you had a girlfriend, didn't you? Didn't you tell the child about your girlfriend? Can you listen to what this girl's saying to you rather than what's happening? Instead of trying to get out of it and changing the subject. So you requested more pics of the child, and you told the child that you had a girlfriend and that she would be very angry at you talking to the child. And then you asked to see the child's ass. And the child says no, she would get in trouble. And you told the child no, the child wouldn't get in trouble. I'm sorry. It wasn't the first time you told the child she wouldn't get into trouble. You told the child a few times when you asked her to do stuff that she wouldn't get into trouble. You wanted to do a video call with the child, didn't you? You told the child that she was sexy. There's about 20, 30 video calls. Oh God, I'm sorry. Okay, I'm so sorry. Stop saying sorry because you're not. I'm sorry. You're not. Andrew. You're not saying sorry. Stop saying sorry because you're really not sorry. Because see, if you were sorry, you would never have done it in the first place. It's temptation, you know. Temptation for what? Are you attracted to kids? Why can you not go and be attracted to an adult? I'm sorry. Why be attracted to kids? Why temptation for kids? Why not temptation towards adults? And it wasn't one child, it was... Please. We're not worried about your landlord. We're worried about our children. Let me just tell my landlord what's happening. No, you just stay here till the police come. The police will speak to you. Right, the police is here. Yeah, you will be arrested today, yeah? I'm sorry. I'm sorry. Well, sorry isn't good enough. It's temptation. Please. Temptation. You need help. Temptation. I'm sorry. I'm sorry. Listen. The police is here. Seamus, move back. Sorry. Right, so the police is here and we're just handing over the evidence. I was kind of hoping that he'd, like, faint. But cars are a show, there's kids up the street and stuff. Woman, so before you go go UK, rule number one, start to dey add people now for online. Or immediately as you just land for the airport, na free internet. Enter Tweet, Badoo, POF, OkCupid, Tinder, or Happn. All this thing wey I dey call, no be say I do, just that na people tell me, because later una say, "Panara, how you take know all those things?" No, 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 na person tell me. Go look for widows, widows, widows. Ibuka ke we go. E no be so. China no sing this song for you. London fever. People wey me come friends, so na dem push me go reach one land o. Who Jehovah bless, so me I tell you, let no man curse. Because wey China dey sing, and I be say they can dey sing. Those of una dey go UK. Before any girl follow you smile like this, what's your age? As you just hear 14, 15, 16, 17, run. Use a boot, run pass am. And if you no know how to enter online, do like this, because to gist girl for road, see hard. Buy soap, soda, everything, canoe soap, follow body. You know what to use soap for. It's for clothes. Wash cap, wash things. See wetin this one don go do now. And it's going. Before I go read this news, I wan sing one of our songs, because this news na for people wey dey travel outside. Inside diaspora, this news na for una, and people wey wan travel. Enyo gbara, enyo gen. So before I go tell una about this news, I wan sing this one. NEPA re yurupe, iko le Jesu nureka. I NEPA be no good o, i NEPA ra riri wo. Urukpe na be worry. Emọ na ku ye ra yin. Ejiri okọ yan vbe mrẹ Urhobo vbe na o, ẹhẹn yo. Ọyo nene osọ no fian. Ighi to irin edanruan, ehun ma je gua je ruan. My brother, if you dey stay uptown, and your family dey force you say, "Come and marry for home, come and marry for home," you mumu say, "Oh, there's no place like home." Wash well. Wash well before you marry. This our brother, he go Spain since 1990 something, na he go Spain, through road, bush. That time wey dem dey act Igodo, those road wey dey pass for Igodo, na the guy pass go. First come go dey suffer, dey do. Na there come dey tell me say, ah, before mama die, Panana, he say make I marry Nigeria girl, make I marry, make I come home, come marry, make the children no lost. Na the guy say, okay, he want to fulfill him mama wish. He no know say na the wish go bewitch am. He come come Nigeria, na there one of his sister be friend tell am say, oh, one girl do, you go like am o. The girl no just dey do anything here, just marry am, very cool girl. You know, people wey come from uptown, because of cold, they cannot dey cold. Na I do paper. According to my Ghana people, they call am papers. Na there I arrange papers. Carry girl, marry, go. You know, so when you go, you come send. Ehen. Dem say even before e go sef, e do wawa. That one na another thing, but no be everybody dey hear am. Say dem come settle that one, the girl come go. As the girl just pull leg for Spain, okay, ne. The kind song wey the woman come dey sing, you no come dey hear am. Whether na Indian music o, or Jimmy o, you no come dey hear. Whether na biko dume dume, biko dume dume, oh, make us do on any public. He say, from one wahala to another like this, the girl koko born for am. 4 years now, na him, he and her come dey there. He come dey see say Spain life dey bend, Spain life dey bend. Na he say no. Say he wan go Canada because he get papers. He wan go Canada, go start life. I dey cut this thing short short o, but I dey tell, I dey go with somewhere. As he go Canada, June last year, na from there dem dey call woman, no dey pick again. Do before you go talk to your wife, go call your wife family, quarry upon quarry. This guy man na, I no know say him wife don even report am say for molesting, trafficking. You understand? Woman trafficking, all of them na don take report am. The guy just dey reach Spain, police just dey come. They say, ah, you dey molest your woman like this, oya, comot for the house. The guy say, my own house. They pursue am comot. Before I look, the woman sue am. The first case, he win. The woman say no, he go take appeal. I no know say for obodo oyibo, if your wife tell you say you dey beat am like this, say na big case, big offense, you can even go for 8 years. And from the time wey the woman start to complain so, that month go, they don start to pay am. Then they will give am food, you dey take free free money. Be like say whether na enter the woman eye, I no know. Now, now the man don win the case. They say yesterday, yeah, I be there for yesterday, the woman no even come court. Now Spain people don say everything wey the woman dey talk na lie. The man no do all those things because the man get proof. I take the same money, I take dey do like this. The woman no even come court. Whether the woman don run now, the man say no, no. But now na him house, now na him call us because the woman need to stay the house. Na him house he call us and he still dey pay mortgage. Now he don go back to Spain. Those of una any small thing, I dey come Nigeria, come marry. Oh, I want my brother, anywhere you get peace, follow am. Anywhere you get peace, no let people, the way they take live their life, encourage you. Nobody tell you say Nigerians so no good, no be all o, because I know say some don dey vex for me, say Panara no come spoil my own o. No be all o, but the ones wey spoil na plenty, because some of them na, they just need help, they wan japa, they no like you, but I just hear say you dey uptown so, both men and women, they want, no be only women dey do am, even men still dey do o, because as I dey talk now, some men say, oh, tell them, tell them, una still dey do. Una know how many of una they don marry from here go? Una never even reach there, una don get babe from airport. Una dey collect number, collector. So all this thing wey we dey do ourselves for obodo oyibo, make we stop am. Laziness na im dey do us o. When you go UK, you see where all those Indians buy things, dey display, dey do things. When you go Germany, go Europe, you see where Turkey, they dey scatter everywhere. But when you go all this place, you see say na single mother, single mother, single, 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 single. Because of money. See wetin we dey do. We dey betray ourselves. Even though you and your husband, una no want again, una no fit go. Say dem come jail this man now for 8 years. Wetin you go do? Now the man say he pikin now, he never talk to the woman since. He dey carry pikin dey. I go blur the pikin face. Na the pikin be the, I go blur am. No say na small pikin. So your husband say, "Abeg, he wan talk to him pikin." Try call am. And anybody wey know the woman, na the woman be this. Make una call this number, na the man number be this. Now he don go back to Canada, go start life, because he don lost everything now for Spain. Since they don give am Spain, now they say he don run comot for Spain, go one place. So the man say he wan talk to him pikin, because the moment he go report again now for Spain, because the pikin get paper, they fit go carry the pikin from their hand, they go come dey stay orphanage home. And the man no like that thing. So he wan talk to him pikin, even though you no wan dey the relationship again. Allow the person to talk to him pikin. We understand the, then we go straight to other news, no time. So my people, na here I go take stop. And in case you like wetin I wear, na Posuko. Okay, then they give you the design. If you just look me, look me, say, "Ah, let's shocktalize the way." Oh yeah, now I dey feel myself. The thing na go dey make me dey feel say I be warrior. You understand? The way I dey disappear for mock me so. Say na so I dey be for real life. Ah, Tinubu for the collect o. You dey misbehave. Yeah, na Tinubu. You understand now? So if you like wetin I wear, you like am, you want make dem bring am come where you dey, call am Posuko. Dem bring am. Sometimes dress like your Africa warrior. Sometimes do things. Ah, represent your culture. You understand now? Okay, I dey feel myself. You understand? I say those days I dey, ah, no be small thing I for do. Oh, my people, man, go rest. Oh yeah. Parada wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parada wan go mad again o. Hey, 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 hey. Parada dey talk bitter truth. Bitter truth, the pain the better people. Mock news tell the people truth.